Hai teman-teman, kembali lagi di channel saya. Di sini saya ingin membuat humidifier ini sebagai pengharum ruangan otomatis supaya tidak terlalu boros atau tidak terlalu wangi jika di ruangan karena hidup non-stop, dan juga untuk memperawet alat ini. Oke, teman-teman, langsung saja. Di sini saya menggunakan modul relay 5 volt dan charger handphone. Ini kawan-kawan, 5 volt DC. Sementara kita bongkar dulu chargernya. Oke, di sini kita ambil keluaran 5 voltnya. Biasanya di charger ditandai dengan adanya elko 10 volt tertulis di badannya. Biasanya setiap keluaran charger handphone kapasitas elko-nya 10 volt. Di bagian output 5 voltnya. Kita solder kabel di bagian positif dan negatifnya. Oke teman-teman, di sini di bagian kabel 5 volt saya beri tanda lem tembak di bodinya, yaitu menandakan 5 volt positif DC. Oke, kita pasang lagi ke konektor 220 voltnya. Lalu kita coak bagian casing chargernya supaya ada tempat sebagai tempat jalan keluarnya kabelnya nanti. Kita solderkan lagi kabel ke konektor 220 voltnya. Lalu kita bolongi bagian tutup chargernya. Sama untuk keluaran kabelnya nanti. Lalu kita solderkan ke pin konektor AC 220 volt yang satunya lagi yang ada di charger. Oke, setelah kita pasang, kita rapikan chargernya. Jangan lupa modul relaynya dilem pakai lem tembak ke bodi chargernya. Lalu kita lakukan penyolderan tiap-tiap kabel ke modul relaynya. Kita connect bagian yang ada kabel yang ada lem tembak di badannya, itu positif 5 volt dari charger ke dikonekkan ke 5 volt sebagai supply modul relay. Lalu bagian yang polosnya sebagai ground dari charger dikonekkan ke ground modul relay. Lalu bagian kabel yang ada isolasi merahnya itu itu bagian dari AC langsung dari 220 volt yang kita solder tadi ke konektor pin 220 volt, dan kita solder ke NO yang ada di modul relay. Lalu kabel yang satunya lagi itu dari AC 220 volt tapi nggak langsung, ini keluaran AC dari modul relay yang kerjanya nanti putus nyambung. Kita solder ke bagian COM yang ada tertulis di modul relay, tepatnya di bagian tengah.
Oke, setelah siap kita konekkan semua. Oke, sekarang kita bongkar colokan ini, kita modif nanti colokannya. Lalu bagian konektor tembaga colokan ini kita putus. Setelah kita putus, satu langsung dari ACP lem kita bagi dua. Lalu bagian potongan yang terpisah kita solder untuk menggabungnya lagi. Dan kita potong bagian yang satunya lagi, kita bagi dua. Lalu kita solder lagi untuk menggabungkan bagian yang pisah. Lalu kita pasang ke bagian semula, tapi jangan sampai terhubung antara arus PLN, jangan sampai terhubung ke yang kita potong. Setelah itu kita kasih lem supaya kuat, supaya jangan goyang. Lalu kita solder kabel ke bagian yang kita potong. Sementara kita lubangi dulu bagian casing colokannya. Kita bikin 2 lubang. Kita masukkan kabelnya, yang merah yang dari charger. Kita masukkan ke lubang yang kita buat di bodi colokan. Lalu kita solder kabel ke bagian yang kita potong. Jangan lupa kita lem lagi bagian yang dari pelem. Lalu kita pasang casingnya. Bagian penyolderan kabelnya nggak masalah kalau terbalik, itu bisa dibolak-balik. Lalu kita colokkan ke bagian charger ke bagian arus langsung dari PLN. Lalu colokan humidifiernya kita colokkan ke bagian yang kita potong, yaitu keluaran dari relay. Jadi relay di sini berfungsi sebagai pemutus arus sebagai otomatis. Dan sekarang kita tes.
apakah berfungsi normal. Oke, di sini relaynya sudah hidup dan waktu mundurnya sudah ada. Ini sebelumnya relaynya sudah saya set. Ini humidifiernya sudah hidup, sudah mengeluarkan asap. Di sini saya set 10 menit untuk lamanya beroperasi. Tapi di sini saya akan setting dulu supaya teman-teman ngelihat otomatisnya berfungsi atau enggak. Di sini ada tulisan OPCL sama log. OP itu adalah lamanya relay beroperasi, berapa lama dia beroperasi. Di sini akan saya atur dulu selama 10 detik. Dan CL itu adalah delay, tahu berapa lama modul ini tidak bekerja. Dan loop itu adalah berapa kali modul ini bekerja. Di sini tidak saya atur karena modul ini akan saya gunakan terus menerus atau tak terhingga. Oke, di sini kita lihat. Oke, selama 10 detik modulnya bekerja dan humidifiernya hidup. Dan ini dia CL-nya, waktu atau lama modulnya tidak bekerja. Saya atur tadi selama 15 detik. Humidifier ini juga dilengkapi dengan potensio yang dapat memperbesar atau memperkecil besarnya uap, atau sama dengan memperpekat aroma yang dikeluarkan jika asapnya banyak, dan memperkecil aroma yang dikeluarkan jika asapnya dikit. Kira-kira seperti itu. Oke, di sini akan saya kembalikan lagi pengaturannya karena 10 detik terlalu cepat. Saya akan buat waktu operasinya selama 10 menit. Itu ditandakan dengan titik 3-nya, lampunya hidup. Dan waktu delaynya saya buat selama 2 menit. Oke. Dan loop di sini tidak akan saya atur karena saya ingin menggunakan relay ini terus-menerus. Kalau kita membuat contohnya 2 kali, maka relay ini hanya bekerja 2 kali. Oke. Oh ya teman-teman, di sini saya infokan bagian charger atau soket colokan charger yang aslinya masih bisa difungsikan untuk ngecas handphone. Bukan berarti nggak berfungsi. Di sini kita tes, charger ini tetap bisa berfungsi. Ini dia. Oke teman-teman, sekedar info dari saya. Masalah kerapian mohon dimaklumi, atau jika teman-teman tertarik membuatnya, itu tergantung kreativitas teman-teman semua untuk membuat lebih rapi. Kalau video ini bermanfaat, jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah mampir ke channel ini.